Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 20 tut 27 ciq kèní 36 ciq vdòng taq kèní íe. Wemèpvng shì yv́ng kèní cø̀n lùng we mvvl wàrì Saduki mvdò tiqmaq ang yv́ng svng di ráì nø Yesu svng shvrà pèá Mushií nøngmaq svng yadø nàrùà yv̀ngshà vsvng tiq gǿ nø svma vdá we angcè màdá ke lashìvm nìnø angnv̄m pèí angmvtmè svng rvtø̀ò nø angnv̄m pè dvtut tiq gǿ lvvl dø wá ràe wa yv̀ngì. Tiqkvt nø ang nøngnv̄m shvngøt pè vl we vlvt pè nø svma lushì dá ngí angcè màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng vdǿí gø vkwèní gø mèmàmè svng rvtø̀ò we vrá shvngøt pè shvngbeí gø rvtø̀ò we wedøni cv̀mré màdáshaq shì yv̀ngì. Wemèpvng nø svmaré mè gø shì yv̀ngì. Wedø ínìgø ang nøngnv̄m shvngøt pè pèí ang svng gv̀llv́m yv̀ngà we í rvtnø cø̀n lùng ni taq wemè nø kapè chø̀mmè í long ma a lò we. Wekvt Yesuí angmaq svng rvgaq mvpìm yvbv̀n cèrì nø zvmì gø léyà mè shvrúng gø shvrúngà mè í we dvgáni tuq rà bv̀n taq nø shìlv́m kèní zunlv́m lòng lún vpǿrì angmaq nø zvmì lùshì we gø shvrúngvm we gø mvvl long. Kadø íe wani angmaq nø gvray angcèrì íyá mì nø zun lòng mvngú lú ngò rì í rvtnø muqlàng dvzv́rrì dø íyá mì yv́ng kèní shìlv́m mvvllv́m mì. Dèní November 22 nìnø Saint Ceciliaò bóy gø í rvtnø Saint Ceciliaò lvpat svng gø dvdvm vjv́nglv́m wàí. Shvngø̀mrérìò dárì pvlacè dvng gìlà shvre Saint Cecilia nø nimzì paqzírì vlúmshì rà yvhánda tiq gø íe. Angò nimzì paqzí nvng cìng dø dalv́m dø í nø vrø̀ gø mvtǿmshì. Ang nø gvray kaq mvnoqshì we Valerian nvng mvdø̀ng mvdaq rø̀ nò nø wur dvzø̀mshì yv̀ngì. Ang nø gvray tiq gǿ svng wà shvring yv̀ngà. Ang nø organ møt jvng weí nimzì dvng taq shvring we lún yv̀ngà. Organ møt weí gvray kaq noqngø̀m we taq ngùrngùr wa í dvzv́re. Saint Cecilia shø̀n we nø ngàò nøt mvcø̀n gvray mv́rdv̀ng svng jv́ng we nimzì tiqpv̀n íe wa shø̀n yv̀ngì. Cecilia nø mv́ngshè we laqyà kèní lvpat shvngbe gvray kaq vpnúngshì yv̀ngì. Rvgaq taq shvzøngshìlv́m svng lùm vlèò nø lvpat shvngbe gvray dvpvt vpnúngshì yv̀ngì. Ang dvzømshì we Valerian nø rvgaqò byolv́m updv́ngshìlv́m rvtnø dvrà yv̀ngà. Valerian dvshérshì tiqløp kv́mshì nì taq muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø nv̀mbv̀ní dvcøpmò we vmò svng Cecilia go mvdv̀mø shvmò yv̀ngà. Valerianò angnv̄m pè gø nøt língshì dvzv́r yv̀ngà. Wervtnø nøngmaq gǿrvm gø muqlàng móngdàn dvpvt Cecilia dø shvlá we dvng taq kàshǿn vzaqshì ràe. Lv̀ngdø̀m taq Valerian angní nvm vní gǿ nø gvray noqshì rvtnø vsvng í shvtò we vhø̄m yv̀ngà. Cecilia gø gvray dvpvt shvt we vhø̄m yv̀ngà. Cecilia svng nø nimzì vnuq bvnyàrì svng roqgvlshú wa we kàgò taqkèní shànshér we vsvng dvng yv̀ngà we íe. Nøngmaq gǿrvm gø Saint Cecilia dø gvray dvpvt shvkse wáshàí wvng nø vring mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.